Үтүө күнүн эпиргэ Саха сири информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ 2 6 сылга 561 оскуола инфраструктуратын саҥардыахтара. Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгэр саҥа таас дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Таатта улууһунааҕы үп салаатын тоҕуһуонтан тахса сыллаах устуоруйатын кэпсиир саҥа кинигэ таҕыста. Республика Ил Дархан Айсен Николаев национальнай салайааччылар рейтиннарыгар тохсунньу олунньу түмүгүнэн төрдүс миэстэни ылла. Бастакы миэстэ Москва губернатора Сергей Собянин, иккиһи Татарстан Республикатын салайааччы Рустам Миниханов, үһүс миэстэни Чечня Республикатын баһылыга Рамзан Кадыров ылла. Ыйыллыбыт кэмҥэ Айсен Николаев регион экономическай кирбиитэ бөҕөргүүрүгэр үлэни тиһигин быспакка ыыппыт, итиэннэ Аҕа дойдуну көмүскээччи, нэһилиэнньэ иннигэр социальнай эбээһинэстэри толорууну уонна да атыны туруорсубут. Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгэр хаарбах дьиэттэн көһүү программатынан тутуллубут саҥа таас дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Манна биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Чурапчы улууһа хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү федеральнай программаҕа республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх. Ол курдук улуус үрдүнэн уопсайа 948 квартира күлүүһэ олохтоохторго туттарыллыбыт. Мугудай нэһилиэгэр эмиэ саҥа таас дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Манна элбэх оҕолоох ыаллар, эдэр специалистар киирэн үөрүүлэрэ муҥура суох. Саҥа үөрэҕин бүтэрэн Мугудай орто оскуолатыгар алын кылаас учууталынан үлэлии кэлбит Мария Неустроева эмиэ саҥа квартира күлүүһүн тутта. Бу маннык саҥа уопсайга киирбиппиттэн олус диэн үөрэбит. Биһиги бастаан сыл саҕаланыыта эргэ уопсайга олороммут, оттон туалет таһырдьа этэ, ол иһин оттон бу билигин саҥа уопсайга туалеппыт, уубут-хаарбыт барыта иһирдьэ буолан бэртээхэй. Онтон эдэр киһи маннык билбэт дэриэбинтигэр үлэлии кэлэригэр бастакы уочарат сүрүн вопрос дьиэ условиета буолааччы диэ. Ол курдук ото бу Мугудай нэһилиэгэр маннык дьиэ тутуллубута, уопсай тутуллубута олуһун диэн үчүгэй. Объект 2024 сылтан программаҕа киирэн Гаврил Платонов салайааччылаах ПД инженерин хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутан үлэҕэ киллэрдэ. Дьиэ аҕыс квартиралаах, бары ирдэбилгэ эппиэттиир толору хааччыллыылаах. Күн бүгүн Чурапчы улууһун үрдүнэн 17 нэһилиэктэн 15 нэһилиэгэр Уопсайа 47 тыһыынча квадратнай миэтэрэ иэннээх дьиэлэр үлэ киирдилэр. Дьиэлэр уопсай 47 штука буолла. Чурапчы улууһун үрдүнэн бүгүҥҥү туругунан 9400 квадрат кэриҥэ дьиэ үлэҕэ киирэрэ күүтүллэр. Бу курдук тыа сирин олохтоохторун олорор условиеларын тупсарыыга эдэр үлэһиттэр кэлэн олохсуйалларыгар хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү федеральнай программа төһүү күүс буолар. Анна Семенова, Нарьяна Бурцева, Чурапчы, Мугудай. Дьокуускайтан Бороҕоҥҥо диэри автобус сылдьыаҕа, киин куораттан сорох улуустарга автобустар сылдьан, үгэс киһи арыый да удамыр сыанаҕа айанныыр буолла. Олунньу сүүрбэһэттэ күнүттэн Дьокуускай Бороҕон Дьокуускай хайысханан автобус сырыыта саҕаланарын туһунан Уус Алданнааҕы суол пуондата иһитиннэрдэ. Автобус Дьокуускайга диэри аллараа Бэстээҕинэн айаннаан тиийэр, нэдиэлэҕэ рейс үстэ оҥоһуллара былааннаммыт. Бэнидиэнньик сэрэдэ бээтинсэ ахсын Дьокуускай Бороҕон хайысхатынан автобус сарсыарда 10 чаастан автовокзалтан хоҥнор. Киэһэ 4 чаастан Бороҕонто Ленин уулусса биэһэн дробь биир дьиэтиттэн Дьокуускайга төҥнөр, айан төлөбүрэ 5 мөһөк солкуобай. Билет автовокзал кассатыгар атыыланарын таһынан онлайн эбэтэр миэстэтигэр тиийэн эмиэ атыылаһыахха сөп. Сыыппара тыыннаах үп ис хоһоонноох маннык сэргэх ааттаах кинигэ Таатта улууһунааҕы үп салаатын тоҕуһунтан тахса сыллаах устуоруйатын кэпсиир. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Таатта улууһа хайа тэриллиэҕиттэн үп-харчы тыырсытыгар дьылабыайдык киирсибитин уонна улуус инники сайдыытын толкуйдаан, эрдэттэн кэскиллээх торумнааһыннары оҥортообутун архыып докумуоннарыттан көрүөххэ сөп. Бу чахчы барыта 1932 сыллаахха оройуон Сэбиэтин ситэриилээх комитетын иһинэн тэриллибит үп салаатын баай устуоруйатын туоһута. 1978 сыллаахха үлэҕэ кэлэрбэр Коркина Дария Гаврильевна этэ сэбиэдиссэйбит. Кинини кытта биэс сыл үлэлээбитим, онтон кини пенсия таххарыгар миигинэн солбуйа хаалаҕын диэн кинини мин солбуйа хаалбытым. Оннуттан уһун кэмнэргэ үлэлээбит, бииргэ үлэлээбит дьүөгэлэрим, коллегаларым бааллар бөҕө буоллаҕа дии. Бестинова Ульяна Семеновна, Тарасова Антонина Власьевна, Мосорина Мария Николаевна, Оройуон бюджетын дохуотун хаачыстыбалаахтык толоруу ревизиялары ыытыы, көрүллүбүт үбү тустаах аналынан ороскуоттааһын, ааҕан сиппэт элбэх отчуот, үп салаатын халбаҥнаабат соруга. Сыппара кэннигэр этэргэ бу дьоннор олохторо бу оройуон сайдыыта турдаҕа дии. 1994 сыллаахха төрүт хамнас суох кэлбэт кэм этэ. Уонна этэргэ наар иэс ааҕан таххар этибит. Уонна сылга этэргэ биирдэ эрэ хамнас кэлэр диэбит курдук сыл бүтэһигэр. Уонна наар ол кэмҥэ барыта туох этэ? Толонунан этэ. Олох сайдыытыгар сөп түбэһиннэрэн биһиги аан бастаан суотунан тардан үлэлээбит эбит буоллахпытына, бүтэрбитигэр дьэ программа, компьютер, один из программа эҥин буолан диэри үлэлээбитим. Кэнники 19 сылга тэрилтэни Роман Аргунов салайар. Бу сыллар устата управление эппиэтинэстээх үлэ быыһыгар олохсуйбут үтүө үгэстэрин салгыыр. Маны сэргэ тэрилтэҕэ өрөгөй ырыата айылынна, бочуот кинигэтэ олохтонно. Үлэлээн ааспыт дьоммут, үлэлии сылдьар дьоммут кэнники кэнэҕэски кэнчээри ыччаттара көрөннөр, дьоннорунан киэн туттуохтара диэн уонна идэҕэ бэриниилээх буоларга үөрэниэхтэрэ диэн иитэр-үөрэтэр суолталаах дии саныыбын. Бухгалтер финансист үлэтин идэ оҥостон, сыыппара муҥура биллибэт эйгэтин ымпыгын-чымпыгын баһылаабыт үп управлениетын бэтэрээннэрин уонна күн бүгүн үлэлии сылдьар кэлэктииби үйэтитэр кинигэ чахчы да баай ис хоһоонноох, сылаас тыыннаах. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Иккитинчи хүрбалта сылга 561 оскуола инфраструктуратын саҥардыахтара, ааспыт иккитинчи хүрбэ биэс сылга эрэгийиэннэр 402 оскуолалара саҥа тэрилинэн хааччыллыбыттара. Ыытыллыбыт үбүнэн үлэ дойду куттала суох буолуутун уонна көмүскэлин предметтарын кабинеттарын саҥардыбыттара. Быйыл республика 561 оскуолатыгар уруһуй, музыка, физика кабинеттарыгар саҥардыы үлэтэ бары. Үөрэх кыһаларыгар киэҥ хабааннаах саҥардыы үлэтэ федеральнай көҕүлээһиннэр иитинэн ыытыллар. Педагог буолаары сылдьар устудьуоннарга бүгүн туһалаах күн буолла. Ол курдук үлэ дьаарбаҥката тэриллэн, улуустааҕы үөрэх салалталарын уонна оскуола дириэктэрдэрин кытары сирэй көрүстүлэр, үлэҕэ киирии туһунан кэпсэттилэр. Тэрээһини үөрэх министиэристибэтэ Хотугулуу-Илиҥҥэ федеральнай университеты кытары бииргэ ыыталлар. Бэлиэтиир буоллахха, кэлэр үөрэх дьылыгар республика кыһаларыгар, уһуйааннарыгар тыһыынча кэриҥэ педагогу көрдүүллэр, ол иһигэр математиктар, физиктар, Химияны үөрэтээччилэр омук тылын учууталлара тиийбэттэр. Маныаха хоту улуустары педкадрынан хааччыйыы Арктика учуутала барыл олоххо киирэр, онтон Земскэй учуутал бырайыакка аны үөрэҕин саҥа бүтэрбит эдэр киһи кыттар бырааптаах. 2026 сылга Земский учуутал программанан төрдүн вакансия көрүллэн турар. Онтон бу орто анал уонна үрдүк үөрэхпит кыһаларын бүтэһик курсун студеннара кыттар бырааптаннылар. Ону таһынан дьиэнэн хааччыйыы программа кыттыбыт киһи бу программанан земский учуутал кэми кыттыан сөп бырааптанна диэн. Кэнники сылларга төрөөбүт сахабыт тыла сүппэтин туһугар республикабыт үрдүкү салалтатыттан саҕалаан араас өрүттээх тэрээһиннэр, хамсааһыннар тэриллэллэр. Ол курдук, Ийэ тыл Бүлүүгэ диэн тэрилтэ Бүлүү улууһугар үлэлээбитэ ыраатта. Билигин бу тэрилтэни Сава Семенов салайан илдьэ сылдьар кини уонна култуура үлэһиттэрэ Надежда Иванова, Алена Дашевская көҕүлээһиннэринэн улахан конференция ыытылынна. Манна уһуйаан оскуола педагогтара, тэрилтэ салайааччылара ону тэҥэ ыаллыы сытар Үөһээ Бүлүү улууһуттан Дэлэгээссийэ кэлэн кыттыыны ыллылар. Сахабыт тылыгар ананар былааны торумнаатылар, инники үлэни ырытыстылар. Ол онно биһиги туох үрдээх улахан хардыылары туох оҥоруохтаахпыт диэми туох үрдээх үчүгэй методикалары туохтары хамнаһынан отоотун сыала ургунна турар. Биһи билигин отон сымыйа буолбатах биһи тылбыт сүмэлиигэ баран иһэр уол Ол курдук, мин бэйэм да дэриэбинэм оҕолоро ордук уһуйаан оҕолоро бара нууччалыы кэпсэтэллэр. Билиҥҥи бу телефон, телевизор дьайыыта туох түүрдээх улахан күүстээх. Биһи атын улахан түргэн уонна өтө үчүгэй дьаһаллары ылбатахпытына салгыы өссө бу дьыала куһаҕан өттүгэр баран иһиэҕэ. Ол онно күүстээх хамсааһыннар наадалар. Аҥардас биир ууспута буолбатах, бу барыта республика үрдүнэн. Бүгүн Саха бассабыллаах суруналыыһа Иван Иванович Гаврильев алтыан сааһын бэлиэтиир өрөспүүбүлүкэтээҕи Кыым хаһыакка сүрүн эрэдээктэринэн үлэлээбитэ номнуо 20 сыл буолла. Кини Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын уонна бэчээтин туйгуна, суруналыыстар өрөспүүбүлүкэтээҕи Кыһыл көмүс бириэмийэ лауреата уонна Арассыыйа суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ буолар. Үбүлээр чиэһигэр биирдэлээхтэрэ уонна култуура үлэһиттэрэ дьоро тэрээһиҥҥэ кэлэн итии-истиҥ эҕэрдэлэрин эттилэр. Тэрээһин сүрүн түгэнинэн Иван Иванович Арассыыйа суруналыыстарын сойууһун сүрүн «Честь, достоинство, профессионализм» бириэмийэнэн наҕараадаланна. Сүүрбэ сылын арааттыгар аан бастаан саҕалыырбытыгар тотуох диэн. Ити Мария Николаевна Христофорова кыымы тилиннэрэригэр онно киирбиппит. Киирбитим мин онно үрбэ сылнар түгэр. Дьэ ол кэнниттэн туох даҕаны били аан бастаан киирэрбитигэр остуолбут да, стулбут да, компьютербит да суох били туох хатанарынан үлэлээн-хамсаан аҕыйах үс дуу, түөрт дуу сыл иһигэр 30 тыһыынчалаах тиражка тахсыбыппытын мин туох да наһаа улахан били ситиһиибит курдук саныыбын. Москубаҕа «Уроки якутского» документальнай киинэни сүрэхтээтилэр. Арассыыйа норуоттарын дьиэтигэр биир дойдулаахтарбыт, киноведтар, устудьуоннар муһуннулар. Арассыыйаҕа биллэриллибит сомоҕолоһуу сылыгар тахсыбыт киинэ уһулуччу суолталаах буолла. Киинэ лиэнтэтигэр саха дьоно хас да тылынан кэпсэтэллэрэ көстөр. Хартыынна ааспыт күһүн Хаҥалас улууһугар устубуттара режиссерунан дойдуга киэҥник биллэр документалист Сергей Головецкий буолар. Бу иннинэ режиссер Саха сиригэр Русское устье олохтоохторун туһунан киинэни эмиэ устан турар. Сергей Головецкай ыҥырбыппыт. Ол ини киинэбитин радиоппыт хаста даана үстэ сылдьыбыппыт айылҕаны устубуппут, дьону кытта маннык простой кэпсэтии материалбыт элбэх. Онтон дьэ уже кэлин баран Сергей Головецкий уже бэйэтин тугун көрөн киниэхэ переводтыр этимиҥин диэн көрөн баран дьэ маннык киинэ таҕыста. Аны мин ханыырбынан үчүгэй буолла. Киэҥ баайытык ыллыбыт биир өттүттэн, иккиһинэн буллаана простой дьон хайдах бэйэтэ олорорун олоҕун кэпсиирин эҥин уруккутун санаан эҥин диэн мин санаатахпына киһиэхэ бу эдэр ыччакка эпитин курдук сейчас выгодно на двух языках говорить в национальных республиках. Кордой улууһун Солоҕон нэһилиэгэр Элеганс үҥкүү бөлөҕө икки сылтан бэттэх тэриллэн турар. Ол курдук ис дьыала органнарын бэтэрээнэ Максим Аммосов манна уус-уран салайааччытынан үлэлии кэлиэҕиттэн олохтоохтору түмэн күннэтэ дьарыктыыр. Ансамбл бу кэм устата репертуара кэҥээтэ, итиэннэ республикатааҕы бальнай үҥкүү күрэхтэрин хас да төгүллээх кыайыылааҕынан буолар. Онтон үҥкүүһүттэр күннээҕи түбүктэн ордон, дьарыктарыттан дуоһуйа сынньанан, астынан бараллар. Манна краковяк, тустык, венский вальс, онтон да атын оччотооҕу кэм үҥкүүлэрин үс бөлөххө арахсан толороллор. Ансамбл нэһилиэк уус-уран самодеятельноһын көхтөөх кыттыылааҕынан буолар. Ол үс категория барытыгар түөттүн күн үөрэтэбин. Барыта хороҕор тус-туспа буолаллар, хороҕор майгыннаһар буолаллар. Уонна хас күрэхтэһии ахсын биир үҥкүүн хатыланан испэт, араас-араас буолар. Ол иһин уопсай холбоон син сүүрбэччэ үҥкүү буолла, үөрэппит үҥкүүбүт. Сөбүлээн дьарыктаналлар, наһаа талааннаах нэһилиэк, наһаа үчүгэй активнай олохтоох, активнай позициялаах нэһилиэк, Холоҕон нэһилиэгэ. Ол иһин бу кыыстыын уоллуун бары үөрэ-көтө кэлэллэр. Хас күн аайы даҕаны дьарыктаатахпына хас күн аайы кэлэллэр олох. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри.